Шамил, муха ву? Валлахь! ХӀун эр дара ахь тӀайнах лаьцна? Хьамзат, хьо муха ву? МаьӀӀис тӀехь ду-кх. Иштта Ахьмад ву шен тӀоьрмиг кечъеш. Хезар, Хьамзат ву чай молуш. ХӀокхахь буьйса йоккхур ю. ХӀара хьалха заманчуьра хьера ю хӀара. ХӀокхахь цхьа исбаьхьа тамашийна меттиг яра хӀокхахь иштта. Хьалха. Иза дакъа дукха лекха йолу Делан стигале. Иштта цхьа муххалана хьайо. Сюда. Уезжаю. А? Ивал чу. Хуй бара цига? Башня ю Ивал. Баалай? Иштта. Лаьмнашна юкъахь. Адамашна яций ца хууш. Иштта исбаьхьа. Хьалха заманчуьра шира. БӀаьвнаш ю кхузахь. Иштта дӀалогӀу хьалахана хӀорш. Цхьайолчу чу бомбанаш йиттина, ракеташ йиттина. Охьаэтта гина хӀорш. ХӀинца оцу шовданашна юкъахь. Лелла лелхаза. Дийна, йисна, лилхина. Ракеташ ю кхузахь. АллахӀ Дела Ӏалашвойла массо а бусалба. Малх схьакхийтий. Кхин цхьа Ӏуьйре дӀаера лаьмнашкахь. Иштта ламаз эцна, ламаз дина тхай. ЦӀе а латийна хаза. Иштта дӀагӀуьллу. Ло долуш, лаьмнаш долуш дехьа. Цхьа хаза Ӏин чохь. Иштта охьадогӀуш, шовда долуш хьуьйла чохь. ХӀокхахь маьлхан кешнаш долуш. Чохь бӀаьргаш йолуш. Иштта хаза меттехь дӀаелла-кх кхин цхьа буьйса. БӀаьргаш ю. Вай. Маьлхан кешнаш ду хӀорш. Дуккха ду хӀорш кхузахь. И дика маьлхан кешнаш ду кху лаьмнаш даьхна, Ӏалугахь. ТӀеман гӀала хилла хӀара. Дера ю хӀара хьалха заманчохь нах, нохчийн къоман. Сайн гӀишлош, бӀаьвнаш дехьа шовданаш. Яккхий дон гӀишлош йолуш, чӀогӀа хаза гар долуш. ХӀокху хаза Ӏалам юкъахь Ӏийна. Хаза меттигаш ю чӀогӀа. Иштта охьадогӀуш цхьа шовда ду. Дехьа шовда ду. Хаза лаьмнаш юккъехь. Хаза Ӏийна чӀогӀа. Иштта дӀавахана шимма Слава, и башня лоцуш. Дов дӀавахана кхин. Цигахь сацан. ЦӀа ло дӀа а ца долуш лаьмнаш ду хьаларнаш. 4000 Делан тига ира хьала дахана. Иштта цхьа Ӏин ду шовданаш дуьзна. Делан тигнахь цхьа бӀов ю. Шовданаш юккъехь, Ӏин юккъехь. Уллехь маьлхан кешнаш ду.